Тусхаар бэлигтэйл хүн дүрбэн тэгшэ байдаг гэжэ буряад зоной дунда хэлсэдэг. Энэмнай үнэхөөрөө. Оросой габьяата зүжэгшэн, Буряадай арадай зүжэгшэн, Оросой уран зохёолшодой ба сэтгүүлшэдэй холбооной гэшүүн Чингис Гуруев мүнөө жэл 80 наһанайнгаа дабаа дабаба. Энэ ойн байрта зорюулагдаһан зохёохы үдэшэ үндэһэтэнэй номой санда үнгэрөө. Харамсалтайл байна. Хэн иимэ юумэ үзэб даа. 80 наһан нэгэдэхинь лэ болодог юм аабза. Тиимэл даа, тиигээд хүн зоной иигээд олоороо суглархадань, Энэхэн алтан дэлхэй дээрэ эрын солотой мүндэлжэ, азатай жаргалтай ябаһан. Чингис Гуруевые олон зон амаршалхаяа ерээ. Тэрэ тоодо Оросой ГГР-эй эрхим хүдэлмэрилэгшэ, багшын ажалай ветеран, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн Должит Дагсанова. Чингис Цыренычмнай бүхы манай Буряадта мэдээжэ, ехэ бэлигтэй, талантай хүн ха юм даа. Би Чингис Цыренычын олон дүй дүршэл эндэ тэндэ ходо хүнһөөшье дуулажа, уншажа, тиигэжэ ходол яажа, газетэ юумэн дээрэ урдань ходол буряад театрта ошоходо, зүжэг юумэндэнь ходол ябажа байгаабди даа. Соёлой мэдээжэ ажал ябуулагшад, уран зохёолшод, нүхэд, түрэл гаралнуудынь Чингис Цыренович Гуруевта зорюулжа дулаахан үгэнүүдые хэлээ. Буряад оронойнгоо нэрэ һүлдые дээрэ үргэн, үшөөл олон жэлдэ суурхуулан ябыт гэжэ үреэнэбди. Владимир Севрюк, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Октябриин 24-дэ Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта буряад хэлэнэй габшагай һарын түгэсхэлэй хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. Важно, чтобы мы сами говорили, сохраняли свою историю, свою культуру, свой язык, своё богатство. Манай буряад хэлэ, манай буряад соёл, энэ баялиг үеһөө үедөө дамжуулха ёһотойбди. Хамта эбтэйгээр буряад хэлэ хүгжөөхэбди, үшөө һайн дүнгүүдые түлэхэбди гэжэ найданаб. Жэлэй нэгэ һарада бидэ сугларжа хэлэнэ гээшэбди даа, энэ манай һара соо, габшагай һарада буряадаарнь хэлсэжэ, юумэ хүгжөөжэ ябуулжа байха ёһотойбди гэжэ. Тиихэдэнь энэмнай гансал нэгэ һара соо бэшэ, бүхы жэл соо хэгдэжэ байһан ажал гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь эндэ бүхы хэжэ байһан хүнүүдтэ хуу һайниие хүргэхэ байна гээшэб, юундэб гэхэдэ өөрынгөө шадалаарнь хуу ажал ябуулжа байна. Ехэнхи хүнүүд, юундэб гэхэдэ мүнгэ алтагүйгөөр ехэнхи хуу ажал ябуулдаг байна хүн, өөрын һанамжаарнь ябуулдаг байна. Энэ дэмбэрэлтэ баяр ёһололой хэмжээ ябуулганууд буряад хэлые сахиха, дэлгэрүүлхэ, соёлой баялиг тухай мэдэсэ дээшэлүүлхэ, буряад арадай ёһо заншалнуудые хүндэлхэ зорилготой үнгэрөө. Мүнөөдэр иимэ гоё найр нааданда ерээд байхада ехэ намда һайшаагдажа байна. Юундэб гэхэдэ, хоёр жэлэй саада би өөһэдынгөө бүлгэмтэйгөө ерэжэ баһа хабаадаһан байгааб эндэ. Тиигээд тиихэдэ үшөө хүнүүд байгаа. Мүнөө ерээд харахадамни, яһала олон хүнүүд байна гэжэ хаража байнаб. Буряад драмын театрай фойе соо заншалта ёһоороо номой үзэсхэлэн, һуралсалай түсэлнүүдэй презентацинууд, мастер-классууд, шагай болон шатарай мүрысөөнүүд үнгэрөө. Эндэ анха түрүүшынхиеэ «Тэбэг» гэһэн үндэһэн наадаар мастер-класс эмхидхэгдээ гээд тэмдэглэлтэй. Энэ һайхан арга хэмжээндэ ороһондоо би ехэ баяртай байнаб. Тиигээд олон үхибүүдтэ бидэнэр нэрэнүүдынь һайхан монгол бэшэгээр бэшэжэ үгөөбди, баярлуулаабди. Тиигээд энэ арга хэмжээ жэл бүхэн болодог. Тиигээд ехэ хэрэгтэй гэжэ һанагдана. Баяр ёһололой уулзалгын үедэ уласай үндэр тушаалтад һарын туршада үргэлжэлһэн мүрысөөнүүдтэ шалгарагшадта шагналнуудые барюулаа. Тэдэнэй тоодо эрхим буряад хэлэнэй багшанар, гэр бүлэнүүд, оюутад, һургуулиин һурагшад, мүн лэ уласай элдэб эмхи зургаанууд шагнагдаа. Ходо иигээд лэ буряад хэлэн дээрэ юумэ хэжэл байхадамни, тиигээд лэ мүнөөдэр эндэ энэ ажалаяа харуулжа байхадамни ехэл баяртай байна. Түрэл хэлэн хадаа гансахан харилсаха хэрэгсэл бэшэ, энэ хадаа арадай һүнэһэн, тэрэнэй түүхэ, соёл гээшэ. Хэлэгүйгөөр бидэ өөһэдынгөө нэгэ хубиие, үбгэ эсэгэнэртэеэ холбоотой байһанаа ерээдүйгөө алдажа магадгүйбди. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.